Hola, hoy estamos en Suministros Intec para hablaros de gatos de elevación. Hay de muchas clases, tenemos de tijera, de carretilla, de botella, oleoneumáticos. Hay una gran infinidad de gatos de elevación, pero hoy os vamos a hablar de los de botella. En Suministros Intec tenemos de varios modelos. En este caso tenemos uno de 5 toneladas y de 30 toneladas. Podemos encontrarlos con diversos tonelajes, 15, 20... Van un poco enfocados a las necesidades que tengan nuestros clientes. Es un elemento de taller ligero, compacto y muy versátil. Además que en cualquier estantería te cabe. Las partes de los gatos son súper sencillas. Esto es el husillo de elevación. En algunos casos viene con un tornillo rotatorio para dar simplemente más altura, la bomba y este palo telescópico. Podemos encogerlo y alargarlo según la necesidad que tengamos. Su funcionamiento es muy sencillo. Simplemente tenemos que colocar la palanca telescópica en la parte superior de la bomba y realizamos palanca. Podemos observar en la parte de arriba del husillo que se va elevando lentamente. Para bajar el husillo simplemente tendremos que venir a este tornillo, lo rotamos bajamos el gato al suelo, ya que necesitaremos nuestro peso para poder bajar el husillo. Y volvemos a utilizar el mismo movimiento de palanca mientras hacemos presión.